Mari kita saksikan bersama penampilan dari Sekaa Truna Eka Dharma Castra, Banjar Kuribo Kangin, Desa Adat Padonan, Desa Tibubeneng, Kecamatan Kuta Utara. Oh, mawi genemastu nama sira. Oh, maning kulun pada sira. Lamakaning natan kakening bini panggil. Otot upadrawa kuasanira Paduka Batara. Apan wani angkaraken sarining carita. Ikanang wang natan weruh maring Dharma Sastra. Tuna kaya sakti, tuna perbawa. Waduh. Ayo gumeter ikang pertiwi tanah. Wah, wah, itu wayuakan lintang rangkai. Wah, tekek surya candra. Kawina recita maring Indraprasta Diraja. Ri satu kawanira mijil wakil raja Yudhistira. Mapareng kelawan Sang Catur Pandawa. Apan sira pipraya nanggung yakin lagi. Ujar sira utuh adi adi Sang Pandawa. Dada nyen adi tuna yatna adi. Sinah, sinah yu kakonane ane bakal teka. Itu masih para panjak-panjak gelah jak pepidan. Yening mayadnya, apang tuah dongeng madasar antuk manah lascarya saking lekeng tuas itu, itu. Riwau mantan Muncul mawas-awas sira Sri Bupati. Waduh, manah sira rituasnya. Waton Sang Pandawa sida nanggung yatna. Iya. Jai Pandawa. Né jani, né jani sing buungan. Wuk, wuk, yatnyan saini. Samira pakai otak. Nunas ija ring Ida Batari Durga. Abang Ida ngutus rerencangan tadi. Mangda usan asik yatnyan. Iya. Wah, ulun paduka Batari Hyang, Hyang Pangulu. Ulung aku nang aku mati. Ipalayu sirup dah. Wano kebuding manusia. Wah. Ini jadi jalur dano, ayo, ayo, saya. Wah. Irika raris Yudi Seranda Sri lumampah, lumampah teka. Maring Indraprasta. Wah, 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 kita dengar itu takon wong itu. Wah. Ida Ratu Sembangan Agung, sira Darma. Buduh adi, adi Sang Bimasena, Sang Arjuna, Nakula makabuah. Dadi sing kamanah ban beli adi, adi tetu. Daging nawa katiangan, beli paling melah ngiring-ngiring tangkil ring linggih Ida Batara Siwa. Mugi-mugi Ida asung warga cening, cening Sang Batara Dewa. Ayo, ada kita ini ada waican mari, mari. Angge pinaka srana nglebur nglukat sahananing pala Ida. Iya, iya, iya. Apang sida, sida muwadi malih kasuwan.